Акыр иаԥсоу аҩызцәа, ҳаҭыр зқәу Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор-рҵаҩратә еилазаара, ҳҵараиурҭа аусзуҩцәа, аспирантцәа, астудентцәа. Агазеҭ Аԥсуа университет аредакциа ахьӡала гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит ҳазҭалаз 2021-тәи ашықәс. Ҳара ҳгазеҭ аредакциа аусура сазааҭгылозар, уадаҩрақәак шаҳԥылозгьы, џьара акала ҳус еиҵамхандаз ҳәа аус аауан. Ҳхықәкы хада ауниверситет иадҳәалоу аинформациа иаша ауааԥсыра рызнагара ауп. Иазгәаҭатәуп, иахьатәи ҳаамҭазы мызкахьы знык иҭыҵуа агазеҭ ала, ган рацәала иеиларсу, хҭысла акырӡа ибеиоу ауниверситеттә ԥсҭазаара инҭырҳәцааны аарԥшра акырӡа иуадаҩуп. Уи ҳасаб азуны, хәба-фба шықәса раахыс асоциалтә ҳақәа, Facebook, Instagram рҟны иаԥҵоуп ҳгазеҭ адаҟьа ҷыдақәа. Урҭ рыбзоурала иахьеи уахеи ҳрымадан, ҳрымадоуп хыԥхьаӡарала 2000-ҩык инареиҳаны ҳдаҟьа иаҵаҩу аинтернет ахархәаҩцәа, ҳаԥхьаҩцәа. Ҳара ҳредакциа аханатә аахысгьы иаман атрадициа бзиақәа, ауниверситет аҟны аҵара зҵоу аҿар агазеҭ радыԥхьалара, реиҳаракгьы афилологиатә факультет аҿы аҵара зҵо, ажурналистика аҟәшаҿы аҵара зҵо астудентцәа. Урҭ лассы-лассы имҩахыҵуеит ҳара ҳахь, иааргоит рынҵамҭа хәыҷқәа, рыстатиақәа, иҟоуп аредакциа адҵала аинформациа ҳазҭогьы. Ари аҿар рзы даара иԥышәа бзиоуп. Имыцхәхом иаҳҳәар, иахьа ҳтәылаҿы иааиҵагылаз абаҩхатәра змоу ажурналистцәа ҿарацәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иалгаз, шамахамзар, ҳгазеҭ аредакциа иҩнымсыз ыҟаӡам. Ари аԥышәа аԥхьаҟагьы иацаҳҵоит. Ҳазҭалаз ашықәс ҳгазеҭ азы ииубилеитә шықәсуп, уи иахыҵуеит 40 шықәса. Ҳгәы иҭоуп ари арыцхә иазкны еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара, астолгьежьқәа, аиԥыларақәа уҳәа рымҩаԥгара, аиҿцәажәарақәа ранҵара, агазеҭ раԥхьатәи аредактор Николаи Џьонуа игәалашәара иазку арубрикала анҵамҭақәа ркьыԥхьра. Ҳара ҳредакциа рымадоуп Аԥсны иҭыҵуа аҳәынҭқарратә газеҭқәа Аԥсны, Республика Абхазиа. Ҳтәылаҿы инарҭбаауа ҵакы змоу аматериалқәа уаҟа иаҳкьыԥхьуеит. Акыр иаԥсоу аҩызцәа, даҽазныкгьы гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит ҳазҭалаз ашықәс ҿыц. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аҭынчра, аманшәалара. Сажәа хыркәшо, абраҟа иаазгар сҭахуп ҳара ҳҵараиурҭа аректор, академик Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиа иажәақәа. Ҳара ҳзы милаҭтә идеианы иҟалароуп аҵарадырра. Ҽаанбзиала, шәгәырӷьо шәнеилааит.